The story of Queen May has turned to greatness. No be small thing o. What happens when a woman surround her destiny and talent on the altar of God? God na im go take in charge. Una dey see wetin we dey talk. I see the reason why Pete Edochie talk am say this woman na computer wizard. Some people come dey take am for play. Some people think say na joke. He say there's nothing wey she no fit do. Why is it that Nigeria are just getting to know how talented, how intelligent Queen May is? Does it mean that she just became a talented person in past 2 years? May has already been a talented woman. Just that Yul Edochie was so selfish. He know this. Yul know say the wife wey he marry, say na talented woman. Say na woman wey no dey gree. At the end of the day, una know say Bible say be submissive. May was really submissive in her marriage. She no do wahala at all. She dey obey, but he never knew he was living with a vampire. He never know say he dey live with person wey he no even call what to call husband. Hey, say he was living with shit. Just see the talent wey this beautiful queen dey exhibit. May has been very, very intelligent. In fact, her talent na top notch. She is far more intelligent than Yul Edochie. She get brain, she get sense. Everything correct for this woman. She is more, more, more than Yul in all terms. No be say na only for acting o. In fact, I no sure say una fit know the way this woman head take dey ring for book matter. I see the reason why Yul come dey fear. Up till now, Yul is still scared to sign because he know say this woman is not the type of woman I should lose. Hey, he know the value wey he don add to him life. Just that he was doing that one hide and see. He dey hide before with juju. He no know say na so the matter go burst. As e take burst everywhere like this. In fact, the man sef, Yul, is confused. What you saw as great in Yul was the greatness that rubbed off for May Edochie. It was May that was helping Yul. Na him dey cover am up. Na him dey package am. We never know this. When May leave his side and tell am say, "Shege barawo," now we come dey see the real Yul, Yul, Yul. We come dey see am say, "Ai, this woman full of like this? Na so this man be?" Look at what happened. Once Yul and May were separated, Yul lost his greatness and May regained her own greatness. Na so life be o. Hey, chai! Which she said, "I surrender," which she has surrendered to Yul before. How many other women are going through this same way? In fact, a lot of women are alleviated. Who no use Queen May story take learn? I no know which one you wan take learn o. Because May Edochie, she came out to elevate a lot of women out there. Women wey e dey pass through the pre pre for inside marriage o. Because some women go say na sake of children make dem dey there, dey pre pre, dey kpai for inside. Dem no even care to move a step to take another lead. But this woman say, "I refuse to be numbered." She stand gidigba. He say, "I refuse to be a part of polygamy." She use her chest take talk am. As she dey talk am, she dey walk her own walk dey go. Na that one people come dey begin dey look the queen again. They come dey imagine say, "Which kind queen be this?" She talk say she be queen. People was doubting it. But right now, people no gree dey doubt am again. They say, "Yes, indeed, you are a queen." Hey, she dey show the world say women no just give chance for any man wey e no take you as a better person. You know say there are some yeye men wey e full everywhere, wey no regard wetin God take bless them, just like yo, yo, yo. At the end of the day, na you come dey regret say you don enter inside poto poto. Hey, no be small thing, my people. How many other women are going through a lot in their home? No be lie o, they are forced by the society to submit, surrender, subordinate, even their destiny, they go submit am sef join their husband o. All the name of say Bible say make dem submit, and their enemy go dey kpai, dey go small small for silent. But Queen May say no, e own Bible no be like that. When you begin dey submit, submit, and you see say hand dey meet you, the marriage is no longer palatable. You come take a step, take a walk, begin run kitikiti for your dear life. Na wetin our Queen May do, just so fit take a step, make a lead to the other side. E come leave them, make dem carry their wahala go. E say after all, they are even responsibility to am. You na responsibility. No be small thing, my amazing people. Make una dey see something o. And where the husband is inferior or less intelligent, the woman will have to step down and strike the side in order to fit into her husband needs. But Queen May say life no be like that. But Queen May come stand gidigba. As she stand like this, they are just like, she come be like light to the world. Light wey just dey shine, no dim o, e no shine come dim, because Yo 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 was using Queen May light to shine. The glory wey Queen May full Queen May head to toe, the man was using it to shine. By the time owner of glory carry him own o, say, ah, the prayer wey I dey pray for you before, I no gree pray again. The fasting wey I dey fast for you, I no fast again. Yo, we now see the real Yo. Na the fake we dey see before. We now really see the real man. Say, hey, na so you be, my people. No be small thing. Do not offend the woman that suffered with you. Queen May, she no retaliate o. She no even fight back. She just suffer dey her lane. She come suffer dey her space. All these people no get sense. They come see come out, come dey troll our Queen May. Una think say God can never be mocked o. Na wetin some people no understand. Some even juju come out, come dey use hand dey beat chest. Are you the one to tell Yo to do this? Are you the one to tell Yo to do that? Na him be wetin our juju Ekwensu come dey use hand dey beat chest up and down. We have to think about this because there are most other great women like May. They are like lights covered under abusive marriage because of bondage for them. I hope our men could learn from this and allow their women to shine just as our Queen May dey shine. She is multi-talented. We have been telling her to use her gift. There's a reason for all these things. I can't wait o for the queen.